And uyazi ntoni abantwana baphaya bakwada. Uthena nto ngayofundisa eTown nje ku-Model C. You're wasting your time here. Ucinga njalo? Yeah, yazi abantwana bam nani bathumeli phaya. Bafunde eTown kaloku. Kwisikolo eliphucukileyo. Well, I'm hoping to change that. I would like to introduce to you our new principal, Mrs. Letsatsi. Good morning, teachers. Good morning, students. Oh, come on. Good morning, students. Good morning, ma'am. Thank you. I am very proud to be joining this school. Hey, thank you, Felicia. I will listen to you. Good morning, students. Good morning, ma'am. I understand you haven't had a history teacher for what, 3 months now? Yes. But she's not a history teacher. Well, as of tomorrow, I'll be taking your history class. And then your holiday will be really over. Mrs. Letsatsi, are you ready for your child at school? Oh, yes, thank you. Hold on. For the rest of the period, won't you please study quietly, and I'll see you tomorrow. See you now. I look 12. I look like a 12-year-old. Wow, years later, Olapa, Ekhaya Jikelele. Dimlo. I wouldn't be doing the honors bandi fundi intro yakho. Okay. Nambitha Mpumlwana waziwa kakhulu ngokudlala indima kamawande phakwi generations. Uzenzele igama ngokudlala indima ephambili kwimidlalo eliqela apha kumabonakude. Kule midlalo ke singabalula oyizo, utsotsi, integration room, justice for all, saints and sinners, 7 Dilan dibala ntoni na. Unambitha ke uchukumise abantu abaninzi ngetalente eMzantsi Afrika. Ngethuba ke utsotsi ephumelela imbasa ye-Oscar, uNambitha wabalwa ngaphakathi kwamagcisa agqwesileyo apha eMzantsi Afrika. Ukuva ngakumbi ke sinaye uNambitha buqu. Ayobali ulapha e-studio ukuze ke abelane nathi ngohambo lwakhe njengomdlali weqonga. Ukhona kaloku uMamtolo, uMamchenge, umabhanikazi, uvumba lempango liyanuka, uZulu, uMampinga, uthina kumapha. The diva. Siyakwamkela ekhaya Jikelele. Enkosi man, kunjani? Siyaphila. Kunjani kuwe? Ibukela la nto. Can you see the difference? Umahluko between ingathi ndandina 12 fakla yizo. But I'm just amazed ngendlela okhule ngayo. Enkosi. I mean, the beauty is still there. I hope so. Ikhona ubuhle busathe gqam, buhle buphayana. Enkosi mntasikani. The diva ndifuna siqale kuba sikwaze kakhulu udlala umawande pha ku generation. Mamela ke kuthiwa uyeyona ntombi kuphela eyashiya untombi kusibusisi. Bazama bonke kodwa nguwe kuphela washiya untombi kusibusisi. Nguwe kuphela wazibambela. Uhambo lwakho ku generations ungena kwi acting sikwazi ugqame. Ndiyafuna nje into bana usibalisele and your time uphaya. Andithi ugqiba dlala inantsike yizo. So beningaqala uactor pha kunantsi ku generations. Yes. Bese kuyiminyaka ngeminyaka. So that's the first thing. Abantu baninzi bathi xa benibona ku generation bathi siyabona ingathi yaqala ndithi nayi kunini ndiyiphethe lento. So I mean uqala kwam kuthi ke ngondi professional was in 1989. Wow. That's more than 30 years ago. So but you know xa udlala le character funeka unantsika utsale ngapha xa udlala le character funeka utsale ngapha. So bonke abantu ndiyonantsika ndiniphathela bona kunomabona kude ohlukile banokufanana because bafana nam but ngamnye ohlukile. Hey, because xa sifunda intro ngena ngenyaniso xa uthi 30 years kuyangqineka inyawo zinodaka udala ubila usoma usehlo senyuka ugqushalaza and playing all these different characters and each and every character oyinikezwayo uyagqwesa kuye. Jabulela Miss Felicia hayibo unguye ngani
Felicia ke ngoku xa ibona laa nto uthi hayi Nambitha hayi ungade noko. Wow. And I mean, playing all these characters, ungathi mhlambe xa ubuyela umva ngeyiphi oqonda into yobana apha ingakumi ndiyafuna ungena pha kuyizo because ngeyona character even now years later uqonda uba wow. Akukho mnye no akukho nye inatsike character benzawuthi hayi yona le. Kodwa xa ndikhumbula this must have been I think ngo 1991. Okay. Didlala i-character ka Harriet Tubman stage in Toronto in Canada. Utata I think bambizi ukuthi make hayi lo mntana lona uyasixaka thina because nanku efuna lento yona sike udlala. Uyakhumbula kaloku nathi emakhaya xa unathi kusenza iplay kumdlalo so uyadlala funeka kube serious unansi uyokhangela umsebenzi. Yes. So utata wafika ke bamlande London mama keze Toronto azondi nathi kanizonifaka emgceni basically. But I think le character nandidlala ka Harriet Tubman wayekhulula anansika slaves in the south. Wathi akundibone staging wathi dlanga amandla aqhuba. So I think usukela ngaloo mini ndandiyazi into yobana at least ekhaya bandithembile. Ekhaya bayanixhasa, ekhaya bavuyisana nami kule nto ndiyenzayo. So emva koko nje ndandingasabambeki. Wow, amazing. Ndiyafuna uthethe ngomsebenzi wakho kuyizo. Usebenze apho nabadlali beqongo esingathi into bana badumile kunanamhlanje sithi xa sibajonga sithi wow nanku sibanibani sebenza ngoku. Iitshomi ezininzi endinazo sadibana phaa kulaa set. Unantsika Patrick. Saqala khona uthando lwethu nantsika noMenzi. Saqala apho uthando lwethu nje de ke basishiye. Oko sibambene. Bendisaza yakuyo uMenzi ngubani because ngomnye wabantu osebenzisene naye. Kakhulu. And then everyone sozodibana apha nantsika ku generations. Yeah, akuthi ukuthi la connection ukudala ikhona. Kudala yazi imnandi into kubana uthi xa ufika esetini ndiba nomuntu nantsika omqhelileyo, umuntu omaziba tyini apha sizonyuselana. That means equality yomsebenzi wethu uzawunantsika uzaba phambili. Wow. And enye into enirhalela ukuza kuyo kukuba I mean kubani kuthiwa hey Nambitha yidiva. Ndithi kakade. Yintoni idiva? Kuba kaloku unendlela yakho icacisa ngayo into kubana kakade ndiyidiva. Xa unantsika xa uzimisele kule nto yenzileyo kule nto yenzayo umgangatho wakho wona ntsibezenzo zakho uphezulu. Bakuthini? Bathu yidiva. Beka amagama. Bathu yidiva. Bazama undithuka. Xa ndisithi inantsika into emdaka ndivani nayo. Bathi ndintoni? Uyidiva. Bayandithiya. Xa ndisithi xa ndifika mna ndicinga ke ngokuba sonke sizawunantsika sizawuphakamisa amagxa, sonke sizaphakamisa isifuba, sonke sizaphakamisa izilevu. Ke Bathi ndini? uyidiva. Endaweni yokuba uthi xa ubona into enhle uyincome ungene kuyo umuntu akafuni kangokuba isibe ngathi ngoku ndiyakunyemba xa ndiziphakamisa mna. But zawuphakamiswa ngubani? Une choice yobana siphakame kunye. Endaweni yoba ujonge mna ubathi ba Nambitha wenzani uNkanyezi wenzani. Masenze masiphakame kunye. I've never stopped zange ndithi umuntu hayi khame emva ndizoshine zange nakanye. Masinyuke sonke. Masiphakameni sonke, masinantsike masigqame sonke masinantsike masibaleke. Azange ndashiya umuntu emva. Kodwa I think xa unantsika ufika endaweni abantu beqhele ukulova. Ufika ukhuthele. Bakuthiya amagama. Bayakunyemba. Endaweni umuntu athi okay well uzawutshayela ke tshayela. Yeah. Ayindihluphi into bana unantsika ube ngumuntu obalaseleyo ndibukele ndifunde kuwe. Yeah. Ndikhule ngawe. And bayatsho bathi umona uzawuvimba into kubana ndifunde into kuwe. Njalo. Wow, profound. And ndiyayithanda indlela owna ngayo ubudiva bakho because uye waqhubela phambili wenza ne-programs apho ukhuthaza amanina. Ute uyatsho into bana idiva it's not just igama but it's a lifestyle. It's a lifestyle. Khawusixelele ngezi programs unazo namanina. Idiva Nexus wena. And amagama akhona ngeSingesi ndiyazama. Idiva Nexus ibiza ukuthi yi-women empowerment program. Apho akho nto ndikufundisayo nosisa, akho nto ndizawuthi mandikufundise le into.
yiyo ngoba kaloku unatsika umuntu wesifazane xa esibeka uhayi kuthiwa ayisuka mani kunkanga ngokuba kwinatsika xa sithetha nge-GBV gender based violence kuthiwa ubutheni uze ube kulaa ndawo kodwa nguwe uhlaselweyo nguwe onantsika ofike endaweni ethile wathi hayibo ndicela singenzi ngolu hlobo unantsika ubethelwe ayisuka yaziphakamisa kukhona into elapha kuwe wayinikwa ngumdali yokubana ukwazi uphakama ngendlela ethile xa uphakama ngala magama own it yeyakho kwenzela uba ingabi sosithuko next time besithi ukukhuthele khona umuntu uzawuthi okhiwe kwathi kum yo umdemani ndanti nkosi yami ke le ndlela ayibeke ngayo ingathi sisithuko ewe ndake ndema ndathi ndathi yazi Nambitha umdeka kade yaqonda mos ndaphethuka ndathi ewe ndimde uzawuthini ke ngoku soze ukuthukeke ngenyaniso inyaniso inyaniso soze kubinde soze inantsiki ikulimaza profound. I mean, diva. Yes. So la diva ilapha kuwe Yes. yikhuphe mntasekhaya uyiphakamise uyondle Uyina. uyithwala apha enhloko kube yinyanda Diva ndiyafuna uqonda because I mean ubukhona kwimiboniso ngemiboniso and siyaqonda into yobana kule industry umuntu uyavela singaphinde simbone. And 30 years in the industry ungathi wena yintoni into ekugcinileyo uhlale urelevant xa sikubona namhlanje sisavuya sinqwala phezulu sithi andimazi relevant nanku relevant yabona inwele sekhona ndandiziqhiyile ndizivala ngeqhiya apha kwenzeka ntoni apha Beyond Borders. Okay. So in fact ndiyayivelela le photo because into ndazithembisayo into yobana apho ndiyakhona ndizawufunda le ndaba yobudiva ndayifunde ekhaya umakhulu wam wayendikhulisa ndisemncinci wayeyidiva yena qala Good. akakho umntu ongamaziyo emadlamini phaa eMthatha Church. nanko ke umntu wandikhulisayo so uba ngaba ke ngoku ndizawufika emazweni ndinantsike ndinyonyobe ndiyo hayi naye noko ngeke ndibange xa ndibona ndizathi hayi andimazi lo asinguye lo ndimkhulisileyo yabona so ukuba ngaba ke ngoku ndizawuthi ngoku ndandisenza Beyond Borders for example ndandisebenza no Angelina Jolie ndandisebenza no Clive Owen ndandidirectwa nguMartin Campbell. Wow. Ndiyakhumbula unantsike uAngelina esithi kum walindele ukwamkela unyana wakhe uMendox lo qala khumbula ezawuza ahlale napha esetini ngoku uthi kum hey inkosi yami into yomntwana ndinenza njani ndiyaqala uba nomntwana so ndiyamkhuthaza ndiyamcebisa siyancokola athi uphi kanti wakho umntana ndithi mna useSouth Africa saseNamibia ngelo xesha but kutheni ngekwapha ndithi mna hey kutheni ngekwapha umntana because ngoku onatseka kulungisela ukufika kwaMedox kwakulungiswa into kubana uzawuthini emini xa umama wakhe eshuta uzawudlala nabani ubani ndaya kwinatsi kwiproducer ndathi ndinomntana ona 5 ndiyamkhumbula naye noba uyandikhumbula naba abanye abantwana bezinantsike bezinye actors nenantsike necrew balapha owamukude bathi iza naye sisi samlungiselela by the time uvangile efika esetini wayifundiswa khona umuntu amfundisayo ekseni xa enantsika xa mina ndivuka ndisiye esetini ekseni bonke abantwana bayafundiswa emva kwemini babukela iivideos khona intente yabo phaya nansi into endayifunda phaya bandizimeli mina bandiphakame ngokwam akakho omnye umuntu uzandiphakamela uAngelina wayekhona ekwazi ukuthi hayibo nokaNambitha makeza zangathi wandicebisa into yobana ndinakho ukuyenza lento ikumke into yobana ndiphakame ndiyothi icela indawo yomntana bandisusa kulaa room bebendibhokhele kuyo bandinika enantsike nebhedi ezimbini kwenza bani naye wasukumela waphinqa umfutshane waqonda uba ndizawuthula khona izowenzeka into endiyithandayo ke kukuba ndibone nevidiyo ubonisa umntana akho uthi jonga umntana wakho xa ingubhosi wakho nakho umfanekiso oh my goodness kumanqanqa ke lo muntu manqanqa kuka kusesetini kanantsika katsotsi apha okay isesetini katsotsi yakhumbula lani bayithandayo abantu bathi zisa umntana ukuthi yiyo le chini lamzuzu ke lo wow talk about
gracefully growing. Nansia. Nansia. Yeah. And kona makeup Xhosa. Ongangcingwanga umXhosa. Yazi khona abantu ndabona ivideo kukhona ingoma yayimnandi apha ithi John Vulligate. Kanti suka kuwe. And abantu for a long time I said nangu John Vulligate thina intweni lena. But xa ufika la ngoma abantu bethi Nambitha uyivile la ngoma iculo ayothi hayi ndiyacela. Uthi hayi masenze la jive nathi ndithi mina Nkosi yami inantsika sendlule apho so ayinantsika bone nantsika intombi zipetsula phansi zinxiba imini skirt ezimfutshane ndithi hayi noko. But history is repeating Mandingade. So kusho ukuthi ubu-trendsetter into yakho. Ndaniyazimisela kuyo lonto. Ndandisenza nje eyam balinganisayo bashiyayo but ekugqibeleni you know unantsika ngobulungiselela la video ubuthetha ngonyana wami. Nkosi yami uthando endalifunda kulamntana. Eish. Engekaveli novele sesesiswini. Wathi awuvela ndabona bathini nanku umuntu okuthembe ngayo yonke into. Mpazamo yakho izawubonakala apha. Mpumelelo yakho izawubonakala apha. Kwafuneka unantsi ukuzimisela mntakwethu. Ndaqonda into yobana uba ngaba ndizaba ngumzekelo kulo ndihleli naye apha. Kwafuneka ndikhe ndizimisele noko. Ndiziqoshele into ezithile ndibhinqe ngaloo ndlela uthanda ukuthi ibhinqele phezulu ayiko kuhamba nje kuphela yinantsika liyeza lemihla ngemihla into yobana ubhinqe wena nkosikazi uxhobe wena mXhosa ukwenzela into yobana xa udibana nabantu phaa ngaphandle uyakwazi uzithethelela xa udibana nabantu phaa phandle uyakwazi uzimela lo ke ngoku unatsi ukulandelayo lo umfundisayo angithi siyathetha singabazali hayi yenza le but xa ibona umzekelo apha kuwe ufunde kakhulu umntanakho so nanso into endixabise kakhulu so xa ubona ezazinto ndisi class ethi yeseyizo waye kunye namphaya babembabysita phaa akukho set endikuyo especially benzawuthi ke usukela kula Beyond Borders akukho set endaya kuyo uvangile engayazi ubani gama lakhe uvangile Uvangile intombi zakowethu. Bathi igama lakho yi-destiny yakho. Hayi ke mntasekhaya apha afika khona. Kuyavakala nje izinqe zakhe. Ndiyayibulela loo nto because nam ndakhula ngokufika kwakhe. Nam ndaqonda into yobana ndiyakwazi uba ngumntu ebantwini. Because into endiyifundisa yena ngumyalezo wam kwabona ngeke ndidibane nabo. So kunyanzelekile into yobana apha endlini ndibeke kahle indaba yami. Ukuzalwa kwakhe kwazaliseka into ngaphakathi kuwe. Nawe waqonda into yobana njengamzali maniqiqe ngoku. Exactly. Manzikisa ukucinga impazamo zami zangaphambili. Yes. Mandizilungile. Alona ithetha into yobana awuzibanazo impazamo. Alona ithetha into yobana awuzukhubeka. Lonto ayithetha into yobana kuzasoloko kumnandi. Sithi phaka uDiva Nexus, it's not that you fall. It's that you get up. Phakama nzwakazi. Uza kuwa khona. Uza kuwa. Qha wena zimisela into yobana awuzuwela kule ndawo uvela kuwa kuyo. Awuzuwela kule ndawo uvela phakama kuyo. Enye indawo owela kuyo yenye phambili kunale. Yengcono kunale. Xa unyukilele awufuni unantsi kutsiba. Hey, funeka unyathelele landelayo, unyathelele kwenza xa usiwa uzawuwela kule buvela kuyo. Hey, ukhona abantu phakathi kwethu abathanda unaziqabadula nje anyuka umuntu athi tsinga apha ya. Xa esiwa la mntu uzawuwela kulaa ndawo avela kuyo ikude kangakanani wena miss shortcut. Sure. Wena miss andizithembi. Uyabona loo nto. So kunyanzelekile into yobana apho unyathela khona uyanyathela uzinze. Uye kwelandelayo unyathela uzinze. Yekwelandela inyathelo uzinze. Xa ubuza ke ngubana Nambitha iminyaka emingaka kule industry. Ndinyathela ndizinze anxamanga. Ndinyathela your own lane. Batsho nitsho batsha. Uhamba ngelane yakho noba kukhona itraffic. Awujonga into yobana hayibo nantsi imoto indodlula. Chuncembe. Qhuba le uqhubayo. Hey, hamba olula hambayo uhambo. Because uzawufika phaya enantsikeni emzini kankanyezi. Ungayazi into yoba yena amacepha bekwaphi. Tyhini. Ungayazi ikomityi ihleli phi.
nakho ngoku uyabhuqa uyabhadula kodwa ke uba ngabe usihleli apha unantsika kule ndawo yakho uyayazi apha ikhona into uyakwazi nofafaza unantsika ucimele because uyayazi into oyenzayo indawo yakho zinzi ungagunqi ungaqhushalazi ungaqhwanyazi kuba indawo yakho sisi and nansi uJohn uVulgate make simbone hey John Vulgate! John Vulgate, man! Okay, so that's Vulgate! John! Yo! Okay. Yeah, Vulgate, John Vulgate. Ndandiqala ke nantsika yakhumla ndithe kuwe apho ndihamba khona isifundo ndandiqala udutyulwa phaya. Not manyani phaya. Ewe kaloku nantsika ngokomdlalo. Okay, so xa uyenza as actors uyathanda into yobana ibe nguwe ophethe umpu because nantsika power position uyaqonda. So nami sendivele unantsika ufunda ngemipu yonke into so ibindima odubulayo lonke ixesha. Kulena kwafuneka ndifunde ukudutyulwa. And siskill leyo so uyafundisa uba okay fine xa udutyulwa ngenantsi ngompu onjena ubethwa kanjena xa udutyulwa apha uthi xa udutyulwa ngapha kuthi and bendibukele andazoma ndikwazi na bendibukele umuntu nantsika ezidubula ndibona le ndlela esiwa ngayo ndithi ngoku ndiyabukela ndiyayilinganisa because hlala ufunda ndithi hlala ufunda and kutheni xa ndibukele wesithathu ndathi hey Nambitha iqala kodwa nantsika uyabona into uyibukele khawume kancinci kodwa yonke imihla uyafunda uyakhula akukho mini inantsika ingathi ayisuka manqenqe namhlanje apho unqenqe khona uba ngaba kwacimele kokugqibela usafunda usakhula kuba kuthiwa nangapha akuphunyulwa andikafiki so andikwazi unqenqela bayatsho basebehamba bathi hayi nangapha kusho ukuthi nje ubomi bathi infinity and beyond hey so nantsika imvula lapha hayi soka imibhobho sisi kusebusuku imibhobho and xa unantsika amanzi xa nantsika aphuma etepini ayabanda ndithi so ayabanda andiqothola ndithi ndathi jonga bona la nantsika la tafuna ndinxibe phaa ndiyayicela because indikhumbuza lami uba ndandiqala udutyula ndiyayicela what an experience by the time ndifika ku-safe house ndidutyula ke nge-machine gun iveki yonke ndifundiswa ukudutyulwa yi-professionals stand people ke ngoku heyi ndayifunda into phaa ndiza kubetha John yazi tolokazi Mchenge ubhodlile awukatsho kwena bangwa kaloku mnandi kumadlongothi umaziphi umamshukuma ubona nje kumnandi apha kaloku ndihleli nomakazi ewe uzalelwe ematolweni ndizalelwe ematolweni ndingumtshana ematolweni ozulu Mchenge abhanekazi so sithetha nje kusishukumisa nje amathamba amahle siyabulela ifuture kaNambitha imephi kuba nisafuna noba uthi ukhuthaze uthini amanini avuselelekile kuba uthethe wangena kwingcambu yenhliziyo yenina wavuka wazivuthulula namhlanje ikamva letolokazi limephi itolokazi lisa andiqondi bandizawude ndiyeke ukho abantu besithi hey wayekela ntoni uact ndina ndiyeke nini ngicela ungixelele umsebenzi endiwenzayo casting director khona imovie ngoku endiyicastayo because ekuqaleni ndisafunda ndandifuna ukwenza i-directing so ndayifunda i-directing nangoku bendisenza i-interrogation room ndandisebenza nantsika no-Team Spring ndisithi khawundifundise mani khawuphinde so wandifundisa uba okay fine xa ujonga iscript xa kwisile endingekho kuyo ndandihlala ecaleni kwakhe Martin Campbell the same thing ngosasenza i-Beyond Borders so into yami yinto ubana kudala kade ndiyithanda nantsika into ye-director so but okwangoku ndingeka director yami into ndizawenza casting directing because apho kulapho ngokujonga uba tyhini unokanyezi uyakwazi uyenza into ethi kanti nantsika kanjeni okay fine uzawulunga apha kule nto
Hayi sezolungu nonkanye singathi sikhona isport sakhe. Also kukhona nina ntsikameni sisanantsika umuntu ondizisileyo apha ngumuntu ondincedisayo ondikhuthazayo kwincwadi endiyibhalayo. Wow. Ikhona uyasakhumbula nakho sithiwa nanku Nambitha eziphakamisa afuna ukutya kwethu esetini. Abantu bayiqonda obana kukhona izinto ezinantsikayo ezindilimazayo apha esiswini xa ndisitya. Ingqolowa yenye yazo, bisi. Yes. So ukutya okunengqolowa izispices ezininzi bafaka ingqolowa. Ukutya okunengqolowa kuyandilimaza. So ndiye ndaqonda uba yazi intoni baninzi abantu abathi yewethu xa ndisitya isonka ndiye ndinantsike ndingabi but aphinde atye isonka. Hayi wethu xa ndisitya le nto indithi aphinde ayitye loo nto. Ndagula kanobomi ngenxa yaloo nto. Ndaqonda uba okay fine. Yazi intoni xa sendisifundile esi sifundo mandigqithile wena kwabanye. So yiyo loo nto ngoku sibhala incwadi eza kufundisa umntu xa ufika phaya kwi-supermarket uthenga kanjani because uphila ngaphandle kwe-gluten. Yayibona le ncwadi xa seyiphumile siyifuna apha ekhaya Jikelele. Uzutsho. Ngazibini ngexesha lakho ekhaya Jikelele into yobana wenza idinga kunye nathi mhle kakhulu umsebenzi owenzayo ukhuthaze abaninzi kwaye sithi ntinga ntakandini asoze unqandwe nazinkwenkwezi imbala. Siyabulela kakhulu siyakuthanda khula sikujongile. Enkosi mntakwethu. Enkosi Tolokazi. Camaku Tolokazi. Ake mbukeli siliqwela siliqonqotha ngalohlobo udliwanondlebe ebesinalo negqiyazana esingathi into kubana kudala liqusha laza lisiqinqela ikamva eliqaqambileyo. Wagqithila amanqanaba kodwa kuna namhlanje usamile uyathi into kubana uyidiva. Bekumnandi kakhulu ke mbukeli kodwa ngoku ke masibhatale amatyala. Qiniseka into kubana uqhwanyazi awulijiji iqhosha awufuna ukuphoswa. Siyabuya emva kwale ntengiso.